Chwng tabok khe bwkhwnai ranai hinwi sok phaijak. Hinkhe Boro Bazar o tini khe Police Bazar thangnai ta. Hinkhe Police Bazar thangwi Boro Bazar o kisa songwi mui rok pai tei phini song tongo. Hinkhe musuk bahan bai chalaini tini. Hinkhe musuk bahan buini ono phunuknai cha. Tini hinkhe nwng swk yang yang thangmaliya. Watwi watwi twi bwle tak satung purai tongla hinkhe bo watwi bophuru watwi ba hinwi samai guarantee kwrwi. Hinkhe ang nono yang Boro Bazar di thangnai hinwi uansuk tongma si thangmaliya ani somoi maliya pailha hwnble. Hinkhe nailai tongdi. Hinkhe tabok hwnai Boro Bazar o Police Bazar thangwi bwkhwnai kisa raijak rw. Bwkhwnai raijagwi nirok bahai kwrwng lai phi ta hinkhe tabok gari kaina lai rwno, gari kawa phuru hinkhe chak lai maya wngwi ble hinkhe dara gari kawi nirok bai gari kawi nirok bai malai lai ta hinkhe dara kawa sing thok thik. Musuk bahan, musuk bahan paio nai tongo. Tai musuk, musuk bahan paio. Bwswk bo KG bo? Ha? Hai tarong di. Oro nai pes. Musuk bahan. Iye nai sita. Yani ki inge polo thangmani. Inge yang gane siya. Yang Boro Bazar thangmani. Yang si ma thangni kese. Hinkhe musuk bahan rok nalai ta, hinkhe musuk bahan nalaiwi nirokno 300 taka rw, 300 taka KG o 600 taka se phunukhe ba 300 taka ma rwkha. Hinkhe waisa bai ni gari rok kalaiwi bwkhwnai rajagwi gari kajagwi oro sok laiwi nirok bo kok salai phi ta musuk bahan nai. Ta gap gap tang rako simi oro sogwi nirok bo malai phi ta thok thik. Bwkhwnai rajak rok ni chong tongo, hinkhe sok paina ta polu o, polu o singkhe ani ono sai khe omo thangnai, Police Bazar thangnai bono thangliya, oro gari bo ma thaiya ma wng tong khe seler jaklang kha hinkhe ba oro le polu o le gari ma phai ba daiti, hinkhe polu phai phi ta, hinkhe polu o hinkhe bwsa te si, don bwsa te tini robar ba don kotor kotor khoi hwnwi apha matruk khaijak, je apha matruk khaijak no mo, hinkhe. Ang nini hwnwi yani kisa masa phunuk hwnwi ta bwkhwnai rok rajak bai phunuknai hai se. Chwng bwkhwnai rajak na laigrano rako. Nalai tong bwkhwnai rajak mani do bahai khe rajak rako. Thok thik. Tabuk hwnkhe nwng bwkhwnai rajak ani tongo. Hwnkhe bwkhwnai rok rajagwi polu ta dogan bwsa twi te. Tei kaisa jaga o nini ang first o phunukya de oro jaga hwnkhe rajak mani yang pala. Ono borok kwbangma ble hwnkhe je borok kwbangma ta hai takluk khaijak je rajak mani ble dam kom da. Hingke ba raja nani tani nalai tong ta, bahai bora tongma, doki de khai rok. Hingke ba tabuk ang bono sanai tei step sanai kisa, hingke nirok bo nai tongo. Tabuk hwnkhe matwrwng wng paileng tei ses hwnkhe tabuk hwnkhe nwng chwng thanglai phisnai nai tongdi tei. Jotono matwrwng wng paileng ha hwnkhe tabuk nai nai yani thang phiwi norok bai kok salai phini ta. Yang thanglai phigra hwnwi. Yani ki kisa masa cha phunuk rw do. Nono yang bwskang digi naijak. Hwnkhe bwskang digi yang khe no bolu mat thangma lama ta ground thangmani. Hingke ground thangmani. Hingke ang ground rok thangliya hinwi chang tongo, room rogo thangwi. Musuk bahan bai mai chasini ta hinwi hai. O, mo khe Polo Tower. Mo khe Polo Market wngkha ta. Mo khe Polo Market. Yang khe Boro Bazar thangmo, Police Bazar thangmo, Polo Tower tolo se. Satung kwpra. Mo ta Polo Market kwtal khulokmani hi swijak no hinla. Mo Polo Market oro khe musuk mano. Jemon omo khe Polo Point tong ta. Hingke tabok takulung paila ha. Hingke tabok musuk bahan bai mui rok sungwi, mai rok sungwi chalai sinai. Gari rok kaina lai ta, gari kabai pai oro sogwi bai se bai. Takulung sinai mui sunglaijak khe no phunuknai ta rako. Ready, one, two, three, thok thik. Tabok hingke no room o sok phaijak, room o hwnjaknai dogan o sok phaijak ta hingke current se kwrwi hingke moso sa si grind khai manliya. Kakhe nukyo nai abo no hingke himo ani mic, mic himo kok pai si sola o dai na jala hingke ba. Hai paila hai. Nani di. Hai paila, hingke ba, nok paila ha, soi paila ha, hingke ba ta tu ba jeng paila. Mic ani khorang kahai khnaliya nang ko, omo si best wng tongma si ta ba jeng paila hingke ba, ta tongma khaila sini ba. Hingke ang aswk video kwdwkma khaimaliya wng tongkha, kwdwkma bolte sapta katwtwi wng tongkha, pas soi din se kai tongkha bole video se khaimaliya. Ang samung se khaima tongkhe ba, samung rok wng tongkhe khaima tong ta. Tum samung ma khaimani mang se hingke ba, nyono video rok phunukmaliya. Tini bo thangnai mase watwi watwi twi ang nokha bro. Hingke ba phunukmaliya wng tongkha. Abo ang bwkhanai rok raja phai pila hingke. Hingke teini Sunday rogo phunuk sinai chong tongo. Hingke ang bo nok phaiba side digi rok wng tongkha. Hingke nuklaidi ta bokhorok sok paina. Hingke omo bo nok sok paina hingke ses sa. Hai dok ke wng paina hai. Hai dok ke wng paijak ta mo. Oro ni kok paina. Oro ni kok paina. Tabok omtai kaisa paimano phinai. Hingke online o roi hai ma paimano phin ta sola o se hakhe dada jang khe hakhe yowi si omtai side side yowi si sola dai no nosto wng ta ses sa. Hingke tabok mai rok sunglai tongo, mai rok mai khe hai mai mui tong ha. Hingke tabok mui bok sajak. Ha kol tong. Ta ko tong. Ha kol na. Hingke tabok nunglainai ta. Nunglainai hingke nungo chalainai. Chalai bai pewi nirok bai. Mongja khe nyono phunuk pisnai da. Dra ko mongja khe phunuk pisnai. Dra ko ready, one, two, three, thok thik. Hingke ba, tabok hingke no ang sok phaina ha room bo. Hingke, sak rok hai paina mande. Thoyama, thoyama rok chawi ni. Khorang rok kaham wngya na do. Ani oro omo tuma swnam mic no song paila hamba, Bluetooth mic ta. Bluetooth mic bo mung khai khunu ba. Je ang vlog khai tongmani thung Bluetooth mic bai mani. Hingke Bluetooth mic bo tongo tei kaisa. Bo hwnkhe khorang clear ku tei teisa. Abo khorang bwsang ku. Hingke tabok hingke no room o sok paila ha, hingke no room o sok paiwi tabok no thuna ha ta. Diporo ang thui paijak mwtwr thangma saliya, ling pila ble. Thang kha ba. Thangya, polo thang ha, mai rok song ha, nok rok sa ma hwn khe, oro restaurant ta, nok rok hui si, polo thangwi si, ri rok sola ha, ani ri rok, hwnkhe ba. Jeswkno tini ni video o swkhe pailaigra sinai, je kwtal phai tongnai rok hwnkhe no doro doro subscribe khainai tongmani hwnmale. Ano oro video tabok hwnkhe ching, tabok chingya, tisa tongkhe nugo nai. Hingke like khainari, like khairodi hai se, hinkhe tei comment no khainai ta. Ang para o phaimani le besi dwkli ang tongha, hinkhe short film cholina haini bagwi no doro doro subscribe khaina lai di, kwtal kwtal phaina hinkhe no. Je kwtal tongnai rok khe se share khai lai di please khe. Doro akong se no video jotono no hor kaham. Hinkhe doro akong. Ready, one, two, three, thok thik.